Biswajit Debbarma no pherwi bwtharnai papukar no kwrak majra riya khe tei waisa choba kotor khlainai hinwi sakha Asrambari ni IMWU rok. Naitongni Choyakarwi Hukumu TV. Kono saja ma rinai. Ma rinai, ma rinai. Kotor sasti ma rinai. Ma rinai, ma rinai. Chini Biswajit babu thwimani ngo sasti papu ngo kono saja ma rinai. Ma rinai, ma rinai. Saja ma rinai, ma rinai. Ma rinai, ma rinai. Kasumani, o bisoi twi norok tini o je nongni batai bari thaio norok kasukha laha. Chini Indigenous Motor Worker Union ni, IMWU ni Secretary Biswajit Debbarma no papukor accident khai agonwi butharmani twiwi chwng tini lahar kasu. O lahar kasumani lahar to, lahar kasu chwng jahate papukor no phasi saja dithon, dekhaba jabojibon jail wngthon, hinkhe bini driving license hoite bini gari permit joto kagoj potro chini sir song seize khaithon. Hinkhe kai oro phai, oro phai ekhonoi chini media rok bo phai majak phaikha, belai belai kheno hambai. Hinkhe chwng tini lahar kasukha to, chini lahar kasumani karon wngkha Biswajit thwimani bagwi chwng tini atkilaikha. Hinkhe chwngno to sa to sai kwrwng phaikha, kothor saja no bo to mannai hinwi ekhonoi chwngno asa biswas khai ekhonoi oro kok sai kwrwng phaikha. O asa biswas to chwng khaio thik no sir chwngno. Kintu mutui no jodi asa biswas khai akonoi sai kwrang akonoi jodi no sir chwng jodi kok narwkya hwnka kai chwng tei waisa lahar utikhai no utikhai chwng tei waisa atki sinai. Ophuru kai Assam Agartala road himbo gari chwng tei pass khaiya kano chwng atki sinai. Tini to chwng local je Khowai, Khowai Behelabari oborokno khaito chwng bon khaikha, tini chwngno local simi khaikha. Chwng Assam Agartala road ni gari khaito chwng pass no di tongo. Chwng tei waisa chwng jodi mono sasti kotor saja jodi bono riya hwnka hwnkhe chwng tei waisa lahar utikheno atki sinai chwng jotono. Mo tini koita ni simi koita jora kasojak kha? 6ta to 6ta. Tabuk nokni mo 6ta baji kha sanjarni tabuk nok yakar sinai. Tabuk chwng yakar sinai, 6ta to 6ta. Chwng tabuk yakar sinai. Tai bwskang salo jodi sajak. Bwskang kasunai, kotor khe kasunai chwng aphuru salchaya chwng hopung sapung phano 24 ghonta, 48 ghonta phano chwng atki mano aphuru. Nini sinimung khe? Indigenous Motor Worker Union ni Asrambari Onchol ni President. October, tini salo chwng chini IMWU ni wngwi chini secretary Biswajit Babu no accident khai butharmani rwgwi chwng tini ni salo bini sok palon bini bono chwng mani laikha tini salsa ebong chini local gari no chwng jotono chaloknani bondo khai riwi akonwi tini salsa chwng bini bagwi sok palon khai laikha. Hinkhe chwng naio chini o je accident khai butharnai Papu Kondo Kor. Papu Kondo da Kor, bono jahate uchit sasti bono marinai ebong poroborti somoyo kuno bekti jahate obo hai khe sahos maya wngnani bagwi chwng aboni bagwi chwng chesta naio, chwng aboni bagwi prosasono bo chwng janogo je obo hai ghotona boli jehatu wngkha hwnkhe prosason chwngno logi ritho ebong abo hai bektino kothor sasti ritho, amswkno kok. Police rok phai norokno tam rok sai kwlangkha? Police rok khai to chwngno saka je chwng aboni bagwi yapri kaham naharjak tongo, chwng bini bagwi sasti ni wngkok khaikha, amtwi hinwi chwngno o chini Champawar PS ni OC sir chwngno sai kwlangkha. Norok aboni bagwi ta uanadi, chwng aboni bagwi bebosta tongo, chwng nokni pisono chwng tongo, norok obo hai khe khaimani aboni pisono chwng tongo, chwng obo tumungwi wngya hwnkhe chwng tesak chwngbo chesta khainai, chwng nong logi tongo hinwi borok chwngno sai kwlango. Jodi chini obo monjur wngya hwnkhe chwng sasti bono upojukto sasti rimaya hwnkhe chwng again chwng teisa mai khe chwng andolon khainai. Chwng o sasti no nainai. Sasti bolte bono chwng ontoto phasi ya phano chwng bono jabojibon ba abo hai, bo hai bekti no kuno driver o kuno chance manani upojukto ya bo. Bo ekjon accident khainai, bo kuni no wngmaya kaisa driver. Chwng driver wngwi chwng ekta yongla se buthar maya, chwng ekta chibuk se buthar maya. Chwng abo hai, chwng borokno bachina bagwi se ekta driver khaimani. Hingke o driver jodi borokno butharkha hingka hingkai, obo kuni no chaya, bini license oboisoi cancel ma khainai. Ebong bo hai bekti no permit cancel khaina nangnai, plus bini driving license, bini jibono bo kuni din driving khai manglak. O gari to bo chalok maya no maya, bini driving license hoite somosto cancel khaikha bo kuni din kunu driving khai manglak. Abo sok ani sinimung hingka hingka ang IMWU ni ekjon cashier. Ani bumung hingkai Mohi Kumar Debbarma. Mo hingka hingkai Basaibari chini IMW office ni bwskango mo.